Nihin a sunglawi tukmi Bible Day, Bible Sunday ah kei zong pulpit tlang thiang te ka kai khawh caah Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu ṭuanvo ngeitu ka ṭuan hawi nan dihlak cungah kai lawm ti kha a hmaisa te ah ka lunglawmhnak van langhter ta ka duh. Tuzing ah caan tawite a biathiang a bianung i ruahṭi dingah Baibal Cathiang rel ka duhmi hi hmun hnih ah a si lai. A hmun khatnak ka rak rel lai. Salm fung 20 le fung hnih relnak pakhat pahnih a rak si lai. Salm fung 20 le fung hnih relnak pakhat pahnih ka rak rel lai. Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt? Ka bawm ko sawh tiah fakpi in ka au. Sihmanhsehlaw bawmhnak cu a ra hlei lo. Chun ah nangmah cu kan auh, Maw ka Pathian, sihmanhsehlaw na ka let lo. Zan zongah kan auh, sihmanhsehlaw dinh ka hmu hlei lo. A hmun hnihnak Matthai thawngṭha 27 relnak 45 46 ka rak rel lai. Chun in zanlei suimilam pathum tiang cu ram cu a dihlak in muihnak nih a khuh i suimilam pathum tluk ah khin Jesuh cu a au i, Eli, Eli, lama sabachthani, a ti. A sullam cu, Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak? ti a si. Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak? ti a si. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa in thlua kan chuahpiak seh. Amen. Nihin ah ramchung ramleng in kan pumhnak kan online te ah a rak kan telpitu thla a rak kan campimi thlarau thazaang a rak lami vialte nan dihlak cungah Bawipa Pathian thluachuahnak a thar tlung ko seh. Honeymoon timi tlawmpalte van fianter ta ka duh. Honeymoon timi a sullam cu zalong tein, diriam tein, nuam tein hmunkhat te ah tlonlen le khualtlawn ti khi honeymoon i a sullam cu a si. Cucaah honeymoon nih a sawh duh taktakmi cu hmunkhat te ah umṭi, hmunkhat te ah khualtlawnṭi, hmunkhat te ah ṭhutdirṭi ti khi a si. Cucaah tuzing caan ah hin caan tawite i ruahṭi dingah tlangtar ka duhmi cu harnak chungah Pathian he honeymoon kalṭinak ti a si lai. Harnak chungah kan Pathian he honeymoon kalṭinak ti a si lai. Zei ruangah dah tuzing ah hin honeymoon ti thengte kai thim? Kai thimnak a ruang cu honeymoon i a sullam cu kalṭi le hmunkhat te ah ṭhutṭi le hmunkhat te ah caan hmanṭi a si caah nihin harnak, lungretheihnak, vansannak, ral le rai kal i caan kan hman lio caan ah hin kan Pathian hi kan pawng te ah a um peng i Kan Pathian nih hin a kan ṭhutdirpi peng i kan Pathian nih hin kan ngaihchiatnak chung te ah a kan hnemh peng i kan Pathian nih a mitthli a kan tlakpi peng timi cherhchan in nihin ah harnak chungah Pathian he honeymoon. kalṭinak ti kha ka rak langhtermi a si. Nihin kan vawlei hi khuacuanhnak tlangpar cungah kai in dir in khua kan cuanh a si ahcun thawngpang kan ngeih a si ahcun thinphannak le thlaraunak le thihnak le ngaihchiatnak thawng lawngte nih kan vawlei hi a kan den. Thawngpang ṭha theih awk pakhat hmanh um ti lo. A nuammi theih awk pakhat hmanh hmuh a har cang. Cucaah zumtu hna thla kan cam. Zumtu mi hna Pathian sinah bawmhhal in kan au. Kan au taktak, thla kan cam taktak. Zei ruangah thawngpang kan theihmi hi thawngpang ṭha pakhat hmanh a um ti lo caah a si. Zan kan it i zingka kan van thawh tikah Facebook kau lai hi ṭih a nun caan tampi um. Kam khat in ngaihchiatnak lawngte, kam khat in mitthli tlaknak lawngte nihin kan vawlei hi a khat. Cu lio ah zumtu mi vialte thla kan cam. Pathian sinah kan au, Pathian sinah bawmh kan hal, Pathian sinah kan kun. Kan hlawh a tling lomi bantuk a lo. Kan thlacamnak Pathian nih a kan let lo hlah maw tiah a chel chaan ahcun ruah dedeng a phak caan khi um. Kan Pathian hi dai tein um rua tiah ruah a fawite caan vui tampi ahcun kan nunnak nih hin a teh. Zei ruangah harnak kan vawlei cungpi ah hin a thuat thuat in a kan nenh caah a si. Kan Pathian hi a cawlcang lomi bantuk hna in a lawh caan hna khi um. Cu tikah kanmah pi lawng in khual a tlawng i kanmah pi lawng in caan a hmang i kanmah pi lawng in a ṭhu a dirmi bantuk hna kan lawh caan bantuk hna in khin kan i ruat i Pathian hi kan lei ah a ṭang rua lo ti bantuk hna in Vui tampi cu khua kan ruah caan zong a um kho men. Maw Pathian tiah hmun kip ka kip in thla kan rak cam cio. Kan van a sang khuaruahhar in nunnak kan hmang. Cu tikah Maw Pathian, kan khamh ko sawh. Maw Pathian, kan zaangfah ko sawh tiah bochannak he hngetchannak he thla kan van cammi le Maw Pathian tiah kan van aumi khi Pathian he honeymoon kan rak kal ṭi cu a si. Cucaah dawtmi nulepa hawikom dawt hna, atu lio lungretheih caan, atu lio beidongh caan, atu lio khuaruahhar vansang au in kan um lio caan hmanh ah maw Pathian tiah kan au khawh lo si ahcun kan nunnak hi ruah taktak a hau. Hi tluk ral le rai karlak i kan um lio caan ah maw Pathian tiah kan Pathian hmanh hlam awk thei lo dirhmun in nunnak kan hman a si ahcun maw Pathian kan khamh ko sawh tiah Pathian khamhnak au awk hmanh kan theih lo si ahcun cucu ṭih a nung taktakmi a si. Cucaah maw Pathian tiah kan hlammi le maw Pathian kan zaangfah ko tuah tiah kan timi khi hmunkhat tiah Pathian he khual kan rak tlawn ti a si. Pathian he hmunkhat te ah kar kan rak hlan ti a si. Pathian he honeymoon in caan kan rak hman ti a si. Cucu atu kan van relmi Salm Fung 20 le fung nih relnak pakhat pahnih ah khan fiang tein kan hmuh khawhmi cu a si. Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt? Ka bawm ko chaw, tiah David siangpahrang pa a au. Chun zongah a au i zan zongah kan auh. Sihmanhsehlaw na ka let lo, dinh ka hmu lo ee, tiah a ti. Hika hin David siangpahrang pa nih ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt, tiah a ti tikah David siangpahrang pa nunnak hi ka ai chimtu pa nunnak hi kan van zoh si ahcun Pathian zum lo tu si lo. Pathian ai bochan taktakmi, Pathian ai hngetchan taktakmi, Pathian he pehtlaihnak a ngei taktakmi, zumtu dik zumtu hmaan taktak a rak si. Cucaah cun ka Pathian, ka Pathian tiah a ti. Midang Pathian zong khi au lo. Zum lo tu hna in Pathian zong khi au lo. Ka Pathian, ka Pathian tiah a ti. A bochan taktakmi bak kha au. Sana tein na ka hlawt rua e a ti. Na ka kaltak rua e a ti. Na ka thlacamnak na ka let lo e tiah a rak ti. I Salm hrilhfiah hika 22 hika han kan chat pastor nih hrilhfiah a ṭialmi ah khan ṭha tein kan rel si ahcun mah tluk in hika ah hin ka Pathian ka Pathian na ka hlawt na ka kaltak ko rua tiah a ti lio caan ah khan hrilhfiah nih a van langhtermi cu mah tluk in cun a lung a dong ko na te ne a ti. A thlacamnak cu Pathian sinah a chuahpi ṭhiamṭhiam ko ee a ti. A thlacamnak kha Pathian sinah a chuahpi ṭhiamṭhiam ko ee a ti. Ka Pathian na ka hlawt rua, ka Pathian na ka kaltak rua, ka Pathian ka thlacamnak hi na ka let rua lo tiah a ti lio caan zongah khan a thlacamnak cu Pathian sinah a chuahpi peng ko ee tiah a ti. Cucaah dawtmi nulepa hawikom dawt hna, kan Pathian hi dai tein a um rua, kan thlacamnak a kan let rua lo tiah kan ruah lio caan zongah kan Pathian cu kan sinah a um peng i cucaah kan thlacam hi a kan let rua lo, dai tein um rua tiah kan ruah lio caan zongah hin Thlacamnak in Bawipa hi pehtlaih peng ding. Bawmhhalnak in thlacamnak in kan Pathian hi rak fuhpanh ding a rak sinak kha hika Salm 22 nih a kan sawm duhmi cu a si. Zeicahtiah kan Pathian cu kan sin te ah a um pengmi a si. Kan Pathian cu kan pawngte ah a um pengmi a si. Cucaah Pathian he honeymoon hman ti cu zeitluk in dah Pathian nangmah nih na pehtlaih ti khi a sawh duhmi cu a si. Zeitluk in dah Pathian kan auh ti khi a langhter duhmi cu a si. Zeitluk in dah Pathian bawmh kan hal ti khi honeymoon nih a langhter duhmi cu a si. Cu chungah Habakuk nunnak kan van zoh ṭhan a si ahcun Babylon nih Judah hrawh dingah an rak rat lio ah khan Habakuk zong kha Pathian kha bia a chalh i Maw Bawipa, zeicen dah nangmah cu kan auh lengmang lai i let loin na ka um lai a ti. Habakuk nih hin Pathian sinah Pathian bawmhnak ding le Pathian chetnak ding kha aa ruahchan tuk tikah zeitluk in dah kan auh lai i let loin na ka um ti tiang kha Habakuk nih hin Pathian kha bia a rak chalh ve. A tangah ti ṭhan rihmi cu zeicahdah dai te na um na ka zoh sawhsawh ko ti tiang hmanh in khin Habakuk nih Pathian kha bia a rak chalh. Bia a hal. Cucaah nihin ah zeitluk in dah Bawipa kanmah lei kam in biaruah a hauh ti kha kanmah lei kam in zeitluk in dah Pathian he Pathian kha chawnh peng a hauh ti kha Habakuk nunnak in langhter khawhmi cu a si. Cucaah cun na ka lat rua lo, na ka zoh sawhsawh ko a ti ko lio caan zong Habakkuk nih cun Pathian kha a chawnh peng. Pathian kha bia a ruah peng. A lung tak tein a lungne tiang in Pathian sinah khan a sining vialte le a dirhmun kha a chimh peng. Cucaah dawtmi nu le pa hawikom dawt hna, nihin atu lungretheihnak, vansannak, khuaruahharnak in caan kan hman lio caan ah hin zeitluk in dah Pathian na chawnh i zeitluk in dah Pathian na auh i zeitluk in dah Pathian kha kan i bochan ti hi a biapi taktak. Zeitluk in dah Pathian kan pehtlaih i Pathian kha zeitluk in dah kan chawnh peng ti cu a rak biapi taktak. Pathian kan sinah a um rua lo tiah i ruah hi Pathian i bochan a rak si. Ka nolh rih lai. Pathian nih ka thlacamnak a ka lat rua lo tiah ruah hi Pathian he rak tlonlen ṭi a rak si. Pathian nih a ka hlawt rua tiah ruah lio caan hi Pathian he naih bik tein kan rak um lio caan a si. Zeitintiah, zei ruangah tiah zum lotu nih cun ka Pathian, ka Pathian ti auh awk hman an hngal lo i a au zong an au bal lo. Sihmanhsehlaw zumtu ṭha taktak, zumtu dik taktak nih cun harnak lungretheihnak vansannak a ton tikah maw ka Pathian tiah Pathian sinah a au. Cucaah Habakkuk nih ka Pathian, ka Pathian na ka zoh sawh ko maw tiah a ti tikah hin Pathian nih a kaltak rua ti khi a rak si lo. A pawng te a um ko. Zeitluk in dah Habakkuk nih Pathian a pehtlaih ti tu kha a langhnak a si. Cucaah harnak hi kan pumsa caah cun sungh zatlaknak a si tiah kan ruah nain kan thlarau, kan nun rumnak a chuahtertu an rak si tawn. Prophet Hosea cakuat hrilhfiah ṭialtu theologian pakhat nih cun Israel miphun These car kum 40 chung thadi zaangba le rawlṭam tihal in harnak phunkip harnak phunphun vahvaih in caan an hman lio caan kha Pathian le Israel miphun honeymoon an kal caan a si a ti. Israel miphun ramcar ah kum 40 chung harsa taktak in an vahvaih lio caan kha Pathian le Israel miphun hmunkhat te ah honeymoon an kalṭi caan a si. Minung lei ruahnak ahcun an rethei taktak, an ba taktak. Zeitluk in dah an re a theih i an ba i an khuaruahhar ti si ahcun Egypt ram kir tiang hmanh kha an thinlung ah a rak chuak. Asinatein cucu zei ruangah dah Pathian le han he honeymoon an kalṭi ti si ahcun Pathian nih an sin te ah an pawng te ah a rak umpi peng hna caah khan a rak si. Vawlei harnak nih an kan den i lungretheihnak le vansang au in kan um lio caan hi Pathian he kan tlawn len ti caan a rak si. Naih tein kan um caan a si. Hmunkhat te ah khua kan sak caan a si. Asinatein cu lio caan hmanh zongah maw Bawipa, maw Bawipa, ka khamh ko sawh tiah kan au lo si ahcun Pathian he hmunkhat umṭi le Pathian he honeymoon kalṭi cu a rak har tuk ve ṭhiamṭhiam. Cucaah harnak le lungretheihnak kan ton lio caan hmanh ah maw ka Pathian, maw ka Pathian tiah bawmh hal in thla kan cam khawh lo le Pathian sinah bawmh hal in kan au khawh lo si ahcun si ṭhatnak kan ton caan ah lunglawmhnak kan ton caan ah maw ka Pathian, maw ka Pathian tiah van au ding cu har tuk cangmi a si. Cucaah cun atu harnak kan ton lio caan i maw ka Pathian ka khamh ko sawh tiah chun he zan he thla kan cam khi Pathian he naih tein kan rak um caan a si. Sinatein cu har lio caan hmanh ah maw ka Pathian tiah kan au khawh ve lo si ahcun Pathian he hlat hmanh ah hlat taktak in caan kan rak hman khi a rak si ve. Mathai 27 atu kan van relmi ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh nih khan ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka kaltak tiah vailam cung bak in khan a van au ve. Ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka kaltak ti tiang hmanh kha kan Bawipa Jesuh Khrih a rak au ve. Vuikhat cu ralkap pa thih thawng a pa sinah cakuat an rak pek i a pa cu a ngaih a chia tuk. Cu le cangka te a pastor pa sinah a va kal i pastor pa kan Baibal chung Salm 46 Caang khatnak ah Pathian cu harnak caan ah kan i dornak a si ti kan hmuh. Zeicahdah ka fa caah thla ka cam peng? Ka fa caah hin bawmh hal in Pathian sinah ka au peng natein ral kut in a thih kun. Ka fa a thih ah khan Pathian khoika ah dah um tiah pastor pa cu bia a va chalh. Cu tikah pastor pa nih a lehmi cu ka pa ngai hmanh kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cung i ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka kaltak tiah a ti lio ah khan cuka hmun te ah khan a pawng te ah khan a pa Pathian kha a um ko e tiah a ti. Ka Pathian, ka Pathian tiah kan au lio caan ah hin kan Pathian hi kan pawng te ah a rak kan umpi peng. Cucaah dawtmi nu le pa hawikom dawt hna, kan Pathian hi dai tein a um rua, kan Pathian nih kan thlacamnak a kan let rua lo tiah kan ruah lio caan te khi kan Pathian kan pawng te a rak um lio caan a si. Kan hnu zarh ah upek nih thawngṭha a kan chimh cang kha. Kan Pathian nih kan hrum, kan ainak chung te ah a kan hrumpi, a kan aipi ti kha a kan chimh cangmi kha a si. Kan har lio le vansang au in kan um lio ah hin kan Pathian hi kan pawng te ah a kan umpi peng, a kan tuarpi peng, a mitthli a kan tlakpi peng ko. Mah tluk in harnak, lungretheihnak, vansannak kan ton lio caan hmanh ah ka Pathian, ka Pathian tiah au awk kan theih lo si ahcun cu kan nun cu ṭih a nung taktakmi a si. Zoh ṭhan awk a haumi nun a si. Ka bawm ko, ka bawm ko tiah au hi Bawipa he rak i pehtlaih a rak si. HCNF kan pa le hruainak in Halkhapi vialte na ngani fate hmun khat te ah thla kan rak cam. Zeitluk in dah ai dawh. Cucu harnak chungah a chuakmi a si tikah harnak chungah a chuakmi si tikah khan cu nih a langhtermi cu zeitluk in dah Hakhapi Pathian sinah ka Pathian ka Pathian tiah kan rak aumi kha Pathian he hmunkhat te Halkha khualipi honeymoon kan rak kal ti a si. Cucu zei ruang ah si harnak kan cungah a tlun ruangah khan a rak si. Si ṭhatnak lio ahcun Halkhapi hmunkhat ah thla kan rak camṭi kho lo. Harnak ton caan, lungrethei in kan um caan i ka Pathian, ka Pathian, ka bawm ko chaw tiah kan aumi khi Pathian nih a kan kaltak rua tiah auhmi aw a lo natein hmunkhat te ah Pathian he caan kan rak hman a rak si. Zeicahtiah Pathian cu kan sinah a um pengmi a si caah kan hlam le kan auh tikah kan sinah a umnak ai lang. Harnak le lungretheihnak ton lio hmanh ah thla te zong a cam ve lomi, chungkhur khar pumhnak te hmanh zong a tuah kho ve lomi, mah pumpak te zong in ka Pathian ka Pathian kan bawm ko sawh tiah au awk a thei ve lomi kan um sual ahcun ṭih a nung taktakmi a si. Cucu Pathian he i hlat taktak a si. Lungretheih lio, vansan lio te ka Pathian ka Pathian tiah kan van aumi khi Pathian he hmunkhat te ah naih tein caan kan rak hmanṭi a rak sinak a si. Nihin kan sinah a ummi kan Bawipa Jesuh Khrih cu aa hngilh bal lomi a si. Thlarau in kan sinah a um zungzalmi a si. Aa ṭhang pengmi a si. Ṭhangh a hau lomi a si. Salm fungza le 21 relnak pali ah Israel huhphengtu cu a ngu bal lo i ai hngilh bal lo e a ti. A ngu bal lo i ai hngilh bal lo e a ti. Ṭhangh a hau lomi kan Bawipa Jesuh Khrih va ṭhangh si loin kanmah tu i ṭhangh ding kan rak si. Harnak ton lio caan ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih va ṭhangh si loin kanmah tu ai ṭhangmi si hna usih. Zumhnak le thlarau in ai hngilhmi kan nunnak kha harnak kan tonmi nih hin a kan ṭhangh ding le Bawipa kan auh ding le Bawipa he honeymoon kan kal ding a rak si. Cucaah harnak kan ton tikah Jesuh ṭhangh si loin kanmah tu i ṭhang hna usih. Aa hngilhmi kan thinlung le kan thlarau kanmah tein ṭhang hna usih law cucu harnak chungah Pathian he honeymoon kalṭi ti cu a si. Kanmah kan i ṭhangh ding a si. Cucaah dawtmi nulepa hawikom dawt hna, atu lio kan lungre a theih lio caan le khuaruahhar vansang au in kan um lio caan ah hin daithlang in maw kan um sual lai? Maw ka Pathian, maw ka Pathian ti hi chun he zan he au peng ko hna usih. Cu aunak aw te cu ṭihphannak aunak aw a lo na tein a taktak le a thinlung taktak a muru taktak ahcun bochannak khi a va si i cu bochannak cu Pathian he hmunkhat kan umṭinak a langhnak a si i Pathian he khual kan tlawnṭinak honeymoon in caan kan rak hmanṭinak kha a si. Cucaah cun tuzing kan thawngṭha a tlang kan kawm a si ahcun Kan relmi Salm David siangpahrang a nunnak siseh, Habakkuk a nunnak siseh, kan Bawipa Jesuh Khrih a nunnak kan zoh tikah maw ka Pathian, maw ka Pathian tiah an au dih. A dang Prophet Jeremiah zong an si, cun Job te hna an nunnak zong man zoh ah maw ka Pathian ziah kan hlawt ti kha an au dih ko hna nain Pathian dai tein ummi bantuk a lomi khi a lo natein a taktak le a ngaingai ahcun Bawipa an rak i bochan tuk ruang i an rak timi tu khi a si i an pawngah Bawipa he an umṭinak a langhnak tu khi a rak si i cucaah cun kannih vialte zong harnak chung hmanh i maw ka Pathian maw ka Pathian tiah kan au khawh lo ahcun siṭhetnak chungah cun maw ka Pathian maw ka Pathian ti au cu a har tukmi a si. Cucaah cun harnak chungah hin Pathian he honeymoon a kal ṭimi, Pathian he a tlongleng ṭimi, Pathian he a ṭhu dir ṭimi zumtu Khrihfabu si peng ko hna usih ti kha tuzing caan ah caan tawite sawm le thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa in thlua kan chuah piak seh.